Lo. Lo, paisa lo. Thala, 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 tolo. Balti ya, lo. Tolo. Apa, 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 apa? Tolo. Oh, thala, bilang. Paisa nang elo. Iya, tolo. Paisa di sana binimai bos. Tolo. Iman diam. Tolo. Kan si kakek. Kali si thomeng koi bolo 50 pon ni pen pagai he 5 toka he uthai se. Lo. Lo, paisa lo. Thala, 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 tolo. Balti ya, lo. Tolo. Apa, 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 apa? Tolo. Oh, thala, bilang. Paisa nang elo. Iya, tolo. Paisa di sana binimai bos. Tolo. Iman diam. Tolo. Kan si kakek. Kali si thomeng koi bolo 50 pon ni pen pagai he 5 toka he uthai se. Nangli men chethang thani? Neli men ke Kareng Rongpharpi. Kadang di. Patumi apor nangli ladak Humbar bojar along nangli sabji bojar along dunlo. Laso bang akhei atum nangli theso lapen nangli kejor ahormu varlap. Di, laso video penang an viral lo. Karbi Anglong angkang atok ano anuttin aphone along tame lelo. Laso aputhak ko-an ahok lo, ko-an lukson lo. Lukson penang an lukson lo. Lapen ke he. Mane akeng meta sakang lo. Ako bling pramen tovar kang lo. Ke neli pudu abang ke theso abang ke thethom pen ingkoi pu le he chupudu. Ke bang nanghang pon ke thipli pen ingkoi pu jalo. Ke dak pen ke neli ta iska pho si uthai po. Sa iska pho uthai ponlo, ke neli ta. Sa dak thethom ingkoi chojor damlo. Alam ke neli lam ke pudu. Amat ne nangthi gihak lo. Te hala ason le kangri kangkrang pen ma ma koson lo, nangli ke ini ke theklong ke? Ingri ingkrang kre bo. Kalang, ke. Kalang ma. Soteng kayete. Theklong. Alam kachiphu ilok abang ke koson pen hala abang ke nanghang ke nangtum? Ni hang ke lapulote, mane homsa thipli pen ingkoi nangphak jale he. Ma o thipli pen ingkoi ke un-elo. Thethom pen ingkoi si ne chojor bo. Jale he. Lasi ne ta pa ha dak pen ke ska phom si nangthai rong abang ke. Jale he. Ke ne ta ska stipend ska ne bang ne pusi. Ne ta ha pon chojor dunlo he. Amala sula nangkar arna juje de nama se he. Pipi de pu masi nangphang nukyang ik el. Te la ko-an lukson lo laso at atheso ke kesak ta saklo ma? Kesak ta saklo, keng pen keng open si kesak. Kalang ma. Keng open saklo. Ako thingplang petang war pikanglo. Te hala dak bojar committee atum hala dak nangtum aphan nangthekdun long ma theklongle? Aphi nangthekdun longlo. Nangtheklong ma? Nangthekdun longlo. Purino baideo. Tum ne lang unpo pulo he. Nangchakdunlo. Ase masur ta aphi ke mas tax nangrung runglo mati. Tax nangrungdun long ke labang ta poisa nangnelo, nangli ke hormu pini ke hormu lukson etlo. Pini ke tax nang pidun nangnelo pu nangpu ke. Ko-an dak lukson ante? Lukson ke pini thepho ke throkkep ke lukson lo. Thepho ke throkkep ke lukson lo di. Tangte nangli hala dak kedamtang tame nangtum kejordun lason aghotona dobom ma, do ma? Avepin la. Avelang. Itum henlo first lo. Kalang di. Ako phin ta thangta ave he. Tangte hala dak nanglitum la Karbi atum kejor kelang atum do hala song bong pen mane mane nangtheklong nangrapdun do ma ave? Neli ke chinine dalo tumi abang ke, ngerapdun abang ke. Kalang di. Mane neli ne phi chelang, ne phi chelang lo, neli ning kang, neli ning ke-oi lo he neli. Kalang lo, kalang lo. Ke neli ne west ne si le baphrang mati. Ke party atum nangram thekthedetlo. Party atum nangle daphrang te nangcherapdun dunlo he. Kaike. Majok nang sita me son cherap rap lo he. Ke tumi ke neli si le baphrang lo, neli si ho baphrang lo jo. Non kevangji aphan abang ke lason pivedet te, just neli matha lo. Tangte la Karbi ahamphang atum aphan nangli ahin pen kopilo lason deng ke? Ingsai ni pusi pu ma, ingsai nangne pusi pupo lason? Lason abang ke.